بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа чӀогӀа весет дина вайга, цхьа чӀогӀа бохк тӀебиллина вайна, бусалба вежарий. Иштта бохк бу иза, Делан гергарчу нехан уггар хьалха гӀиллакх хила долуш долу, оцу АллахӀ Делан гергарло дӀатосуш хила долуш долу а, ша заьӀий хила йолуш йолу а, иштта бохк бу иза, хӀун бу те аьлча, бусалба вежарий, Ӏуьйранна жамаӀат ламаз эхар ду-кх. Тахана санна, хӀо рузбанехь санна Ӏуьйра ламазехь дӀагулделла хила дезаш дара шуна, бусалба вежарий, нагахь санна баккъала а Делан элча везаш вай хиллехьара. Амма гул ма ца ло вай. Цо хӀун гойту, бусалба вежарий? Делан элча везар вай дагнахь гӀийла хилар гойту-кх. Вай ийманаш гӀийла хилар хӀун гойту-кх, бусалба вежарий? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏуьйра ламазе ца лелаш хила болуш болчу нахана аьлларг вай даимана хьехош ма ду, бусалба вежарий. ДӀадаханчу хутбангахь ма дийцира вай. ХӀинца а ма боху вай, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен меттана дӀа а хӀоттийна кхин йолу имам, молла кхойкхуш хила волуш волчун азан дайтина, цаьрга жамаӀат дӀа а хӀоттадайтина, цул тӀаьхьа ца вогӀуш хила волуш волниг и дича бен билгалвер ма ваций. И ца богӀуш хила болуш болчу нехан хӀусамаш яго лаьара шена Делан Элчано бохуш хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг гонахьа беш бохуш бац, дехьа беш бохуш бац, бохуш муьлш бу, бусалба вежарий? АллахӀ Дала шен дика болх бинарш бу. Эцу АллахӀ Дала шен дика болх бинчарах хилийта хьовсийша, АллахӀ Деле дехийша, бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Деле дехийша шаьш гӀиттаде бохуш, буьйсанна дӀадийшале ният дейша. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дика болх бийр бу шуна. Сийлахь волу АллахӀ Дела, и Ӏуьйра хан хуьлу хила йолуш йолу хан-замангахь, и АллахӀ Дела ма ву иза, стигала вахьа а вогӀий, шен лайшка мохь бетташ ма ву иза, хӀора буьйсанна вайга мохь бетташ ма ву иза. Вуй шега цхьа а деха, цхьаммо тоба дой те шега, ша гечдо цунна? Бохуш сийлахь волу АллахӀ Дела хилча, вуй те шега цхьа а ялсамане йоьхуш, вуй те цхьа а шега жоьжахатех ша хьалхаваккха бохуш, АллахӀ Дела вай кхойкху замангахь, со бусалба ву бохуш хила волуш волу стаг вижинехьара иза цхьаьна ца догӀу-кх, бусалба вежарий. Бусалба стаг гӀеттина хила везаш ву эцу хенахь. Мунепикъ нах бу эцу хенахь бийшина Ӏаш берш. Ма хилийша, царах ма тарлойша, бусалба вежарий. Вай мунафикъинаш дацара, вай хила йиш яцара цара. Вай жоьжахате ловр яц. Вай ялсамане чу даха дезаш ду, иншааллахӀ. ТӀехь некъ бан беза вай, бусалба вежарий. Делан Элчан суннатах таса деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه». АллахӀ Дала боху, Делан Элчано шайга кховдийна хила болуш болу некъ, Делан Элчано шайга весет дина хила болуш болу боху, хьаэцалашна иза. Хьаэцалашна иза, тӀеэцалашна иза, цуьнца Ӏамал елашна, цуьнца нислолашна. «وما نهاكم عنه فانتهوا». Цо шайна ца магийтина хила болуш болу боху, цуьнан гена довлалашна. «واتقوا الله إن الله شديد العقاب». Кхералашна шех боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иза Делан Элчан Ӏеса хиларх кхералашна шех боху. Кхерам бу-кх цо луш. Делан Элчан Ӏеса хила волуш волчу кхерам луш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. «إن الله شديد العقاب», баккъала а ша Ӏазап чӀогӀа долуш ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала.